En ha uschè fom! E na! Ah! Ve sü. Aua. Qui en la cuntrada d'un muntschlin stoverai bein esser la tschocca da mangiar. Viva! Ah, viva! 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 Quants whiskys hast tü? Tanter 70 e 80 differents whiskys. D'ingionder hast tü il whisky? Per part our da l'acla da Fans, però quel sto pajar dazi e lura our da la Scozia e dad otras butias in Svizra. Quando ün chala fingià alla bar da whisky? Daspö al 2004, dimena desch ons. Gut, alura sta bain, eh? Ciao. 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 Grazie. Bar da whisky bel e bun, però per no uffants daja be aua. Aua nu güda güst bler cunter la fom. Perquai giaina inavant e rivain pro ün oter prodot da Tschlin, la biera da Tschlin. Il biarer declera cha'l gan per la biera gnia da la regiun. Pür daspö desch ons fana quia biera. Also früher wurde in der Terrassenlandschaft vom Engadin sehr viel Berggetreide angebaut. Und in Verbindung, dass wir in Stein relativ weiches, alpines Quellwasser haben, ist man vor 10 Jahren auf die Idee gekommen, man könnte hier sehr gut eine Brauerei hinstellen. Okay, Jungs, dann macht's gut. Sie auch. Gute Zeit. Bis demnächst. Ciao. Ciao. Uossa savaina co chi vain fat biera, ma avuonda da quai nu vaina amo adüna gnü. Ils prodots da Bun Tschlin vegnan vendü aint illa butia da cumün. Però voul la glieud insomma da quists prodots? E sun cuntainta cul schmertsch da la butia. Id es natüral eir da quests chi van pel cop, però els indigens sun la gronda part bravs e cumpran aint pro mai. Eu n'ha amo adüna fom. Tip top buna roba dai quia, però per ün dret giantar giaina aint il Macun, chi es eir ün restorant da Bun Tschlin. Vor uns war ein Basler Ehepaar da und die sind etwa 2007, 2008 angekommen und soviel ich weiss, ist das Hotel dort schon bei Bundschlin dabei gewesen. Seit wir sind, seit 3 Jahren, tun wir aber die Produkte da wirklich anbieten und wir beziehen auch alle Produkte von Bundschlin. Il giantar d'eira fich bun, per furtüna vaina uossa avuonda. Uossa drovaina üna posa. Oh na! Che merda!